Phaisi Duaramla MSC constituency arlo Borkok along Congress asong atumpen joint extended amai ke pamanpon. Ada porphai kresia pormalompen Duaramla Congress Mondol Committee amai pu Bijoy Teronpen Maichari ponsi bangso amai pangchingpon. Labangso amai along aluhisarpo amanpen Abarim EM Sing Teron Amri Block Congress amai pu Himari Kro West Karbi Anglong Congress Muhila Achunbang Karing Pangchopi Lapen Apuling sesom tinpen maipu chunbang atum setame cetong dundenti. Labang sa mailong jesemet pet non kebangji karbengno termas council MSC kilik kecepat tiaput koson pensi kongres asong atum kecepahai dun thekti mapu hai hui alam the bidisuri cepacoy pon. Lapen ke BJP asong pen don pokebrai si ahem tunatum kongres asong along cepok dundenti anparta halapu APHLC asong penta bangkrepo abang pubang piatum Kongres asong along cepaok dun. Umpanay pen munikin hangco de 7 mo. Ini nak ek nomor doramla joint state ke phalam thek lahan lo kewang di mayor siklo council election abaha non elitum dapen kecipati dunti lapen ke haji fansin elitum fansin mumlo lapen PCC tin dan stame monitum amena atangka poisa cirung pensi gari motor cewan siwang lapen nilitum jongsi gari motor piason te muni dolang jawang ye stame amena neng hang pensi pini kaduk wis stame dak nang dun lo dikewang lo lapen jegene FSLC BJP a party pen stame nilitum long pini penangan nang join dun do lase alang itu masame kurang tu paje lo lapen nilitum daga bangke highway ji Doramla pen bangke athe rada tu masih non bangke ason kilongle kadure mate aninga chi the ladak kecari bom IMSC ki hai fan stame lasi non bangke kongres fansi pahai thupo puse adoge stame ini tong fan dia tanang kilo mate se than semua lam chap kilo